Hey everybody, welcome back to the channel. Welcome back to Dub TV. We are back with another reaction video for you guys today, man. And today this is the Red Bull Argentina 2019 Championships. These are the TRUENO highlights, and yeah, thank you for requesting that we watch this, we react to this. And yeah, before we get started with the video, please make sure to like this video, subscribe to the channel. Hell yeah! Be sure to subscribe to my channel, guys. Comment down below what you think of TRUENO and yeah, the Red Bull Argentina 29 Championships, and yeah, share the video with your friends, family, everybody. Without further ado, let's get into this video real quick. Tengo 17 años y estoy haciendo que todo el continente mueva el cráneo. Vos a los 17 años estabas encerrado masturbándote en el baño. En realidad. Alright. Yo a los 17 estaba en una cabina grabando, intentando representar a mis panas. Yo a los 17 bonito y con linda cara, yo también rapaba, pero no había menores que respaldaban. A los 17 estabas en una tarima, haciendo cosas buenas, estabas vos tirando rima. Yo a los 17 no sabés lo que avecina, rompiendo el escenario y siendo campeón de Argentina. Pero la tuya quiere de mi crema por su espalda. Muy mala, tu rima nunca fue buena. Quiero las manos arriba, que se fue rap en la pena. Estamos en la plaza y yo no tengo ni un problema. Si me toca los ojos es porque quiere la palmera. Y de nuestra rima mi clava no te sale porque yo domino. Con la paquizante en la vocal, así que no me diga nada si no tenés alegría. Si a tu novia le gusta, Marquito, no es culpa mía. Ay. ¿Qué le va a gustar? Sí, tonto, este dice estructura, no tiene cultura, a tu novia te gusta justo en la parte en la que te digo basura. Basura, no me digas nada, la basura sos vos que mira pura reciclada. ¡Ey! Este es un loro adentro de la basura. Está el loro. Ahí. Esto se lo dedico a mi madre que de arriba me está mirando. Quería regalarte algo, pero no pensé que tanto. Muy lindo, muy conmovedor, muy honesto, muy mal educado por regalarle el segundo puesto. Oh. He just gets the bigger, like the crowd, like they feel him, you know, they gravitate towards TRUENO much more than any of these other artists I've been seeing, bro. Even the presenter of the show, like the hype man, even he, you know, he's like, I wouldn't say he's on TRUENO's side, but he gravitates more to TRUENO's style and what he is saying. So yeah. Dice que Zaina perdió y el año pasado también perdiste vos. Eligió al papo y lo pasaste por encima. Te doy una probada de tu propia medicina. Ay, por favor, ¿qué mierda te robo si me ponen en el escenario? Yo lo rompo todo, yo no sé ni quién es este bobo bobo. Yo solo estoy jugando a ponerle la cola al lobo. 6 minutos. Digo yo, pero lo disfruto. Con 3 minutos, si saco el fruto. Aunque me faltan de jefe, yo soy el jefe, papi, te ejecuto. Es un minuto hip hop, like flow. Demasiado flow, te recuerdo a Chris Cross. Te recuerdo al rap que hay en el beatbox. No dices que soy el baquicito. A vos no te sale ni ahí. Pobre nena, lo que duele que frenes de frenesí. This is the third video of like the battle freestyle type rap I've reacted to, and I must say, in all of them, TRUENO's contestants or people that is versing, they never stand still. Okay, they always have to walk around, you know, they're always walking so that he's not in their face and all that, because like he'll say some stuff and he'll be in your face, so it's better for them to just continue walking around, you know, walking around. He still follows them, but like they never stand still, bro. They never do. Me quedan 19. Este es el
entonces mueve. Eso sí que sí, y entonces mueve. Lo juego como Messi, yo de ustedes. Ya lo saben todos los juegos. Saben que por la tarima son dos flex. Vos lo ves, vos lo ves, vos lo ves. El Truenito se fue a España por segunda vez. ¿No te lleva brava? A vos te vi ganar un montón de eventos cuando tu padre organizaba. Mi papá no organizaba. Mi papá desde los 90 que está en el rap tirando muertos. Mi papá no me pegaba. Mi papá me educaba. Muchas gracias por eso. Yeah. ¿Me quedan dos más o no, oficio? Señor, Perfecto. Entonces déjame que fluya, ¿vale? Yo nunca te hablé de tu familia, pero vos nombraste mi sangre, así que ahora yo te voy a marchar con la tuya. Yo te digo que la estoy representando. Hace 12 años que tengo equipo palmado. Mira que fácil la vida del enano. La primera vez que vengo, la primera vez que gano. eso lo dile al bolsito. La verdad que te demuestro que compito. Ahora llego que gratis, este barco es mi comida. Sos el Kraken porque sos puro bueno y tu voz es demasiado mala en este momento. Ya desmayaste es el bueno, pero yo te cago a combo. Cuidado con la ola que el mar te lleva hasta el fondo. Yo, it's packed. Está todo bien. A mí me representa que sean familia, que estén los dos en la misma competencia. Yo también los amo a los dos y les gano a los dos. Qué coincidencia. Guacho, escuchame una cosa. Vos un día vas a ser papá, vas a tener un hijo y vas a estar contento. Así que en vez de hablar de mi viejo, tomalo como ejemplo. Obvio que lo tomo como ejemplo. Escúchame lo que tiran este día. Que Tucumán ya te cagué maniga. Esto es un déjà vu del peor momento de tu vida. No, de mi menor de mi vida siempre crece. Y por la cámara en la calle aparece. El Nacho me ganó en la FMS, con rima preparada y ayudita de los jueces. ¡Preparados! ¡Cosa, mi broda! ¡Que rima preparada! ¡No me rompa la bola! ¡Te gané improvisando! ¡Y te rompí a persona! ¡El que avisa dos traiciones, hijo de puta, no funciona! Ya no sabe ni qué hablar. Si no sabe modular. That's very accurate, bro. Sure, I don't understand the language, but even hearing what that guy is saying, I'm not even hearing anything, bro. Piensa que yo me callo, no soy un bobo. Esta mierda fue todo y lo digo enfrente de todos. Primero réplica, Zaina, ahora con Trueno hago lo mismo. Me siento Pennywise, ando asesino. Nathan, wait. Al que carte na yan. Okay, Al carte na. good. That's good. Na yan. Ito. Okay. Sure. Se siente muy delincuente. Habla de niños adelante de la gente. Que somos chiquitos, pensás que ahí tenés suerte. Si las hormigas se juntan, son más fuertes. Son más fuertes, pero no me narra. Porque en este momento me parto la guitarra. Te mato la mitad y toco guitarra. Unidas son fuertes, solo si siguen consejos de la cigarra. De la cigarra. Solamente mira para jurado, pero para mí que tienes todo. No preparado, dice. Cosa de Zaina para ti, Zaina este vago. Allí pasó el futuro. ¿Y a vos qué te ha pasado? ¿A mí qué me ha pasado? Nada, por supuesto, chiste. Y si hablas de anime, qué mejor que un gorro de paja. Como Luffy, que es el mejor. Porque 800 capítulos después en Japón sigo siendo furor. Ay. Pues, él está en Japón. Dice rimas, pero para mí que no son tantas. Cuando quieras venir a Japón te invito, Marquito, yo tengo la planta. Sé que te encanta, que te agarre, te ponga, te saque, te meta y te pise. No sos como esa planta, porque sin una maceta te olvidaría de tus fucking raíces. Pedro, me extraña que el de la boca sea tan poca floja. Esa la dijo el MKS, pero bueno, no pasa nada. Vamos a gritársela porque se queja cada 2 patrones y cada 3 entradas. Yo tengo mi familia muy bien representada y el lobito no está bueno si no está con su manada. Ay. Oh. Me regalaron que sí, compañero, desde que nací sabes que soy rapero. Así
primero. ¿Qué pasa? La verdad que de eso te interfiero. Todo el mundo sabe que nací rapero. Mi madre sabe que yo nací guerrero. Otra vez de la familia el pro, porque se ve que el recurso no le sirvió. Quiere rapear con trueno y yo le digo no. Puede intentarlo y no le sale como yo. Hoy no le sale. Basta macho, no sé qué dices tú como yo. Te saca loco con loco, yo te descoloco en flow. Este es un rapper que nunca tiene ciencia. Yo soy una carrera, vos sos una competencia. Bueno, vamos a hablar de familia entonces. Si eso le gusta, le damos. Yo no te hablé de tu familia, vos sos el que pusiste ese tema en primer plano. Que esta competencia se la llevo Mancilla, vamos. Que a vos solo te da Mancilla más a tu hermano. Desde aquel 2016 en que lo vimos salir a la luz, en ese batallón contra Clan en Niceto. Yep. At the end of the day, TRUENO won the entire battle, man. 2019 Red Bull Argentine battle rap champion, TRUENO. At such a young age, bro. He was probably like 17 at this point. Yeah, 2019 was 17, I think. That's just a testament of how good he is, bro. He's going down as one of the best in Argentine rap to ever do it. I'm pretty sure of it. I don't know who used to rap before TRUENO came, but like in the future they're gonna be looking at him like, yo, that guy came and he changed the game, bro. So yeah, man, I'm a huge fan. I stay a huge fan of TRUENO, and yeah, bro. That was it, Dub TV reacting. Thank you for watching. Till next time.